Jangmipo niphai 20 arni Karbi Anglong alongri Cheraikom jila pen Karbi arat kesung ahut karjapidun thipji aphan pu akemang pon pen Diphu Farmer Growth Center along Nijang Karbi Anglong pen Nihang Karbi Anglong pen chingrumpetsi isi kachesong achetai Karbi Nokbe Hamphang Asong akimi mahang pathek pon tanglo. Bangso Nokbe Hamphang Asong mahang kepathek pon along bangso asong keja pon linji aphan Nijang Karbi Anglong pen Nihang Karbi Anglong rat asai klembangphu bangphi atum chingrumsi Chief Convener Litson Rongphar, Convener Babusing Ronghang, Co-Convener Ojoy Inghi atum aphan ingvai pon pensi Karbi Nokbe Hamphang mahang kepathek asai pachun pon. Karbi Anglong PGR VGR alongle along angtang pen kevang keche aso atum aphan tharli nangji pu erset prungset pen chesong ponlo. Laso along penang an rat atum KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kechokche pu jong ponsi sorsar ponlo. Bonta non aphi ke KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang along pen tangka chovandet amat non KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan arnam ason hoksi aphidun thuronglo. Non jasemet pet ke PGR VGR kachesong ke pini ke ladak KSA, KSYC chot kali, dak ongdung asong do. KSA do, KSYC do, KATSSA do, KNYC do ladak, lapen KAYA do, KYGA do, KAIDO do, penang ongdung asong atum ladak do. Haladak pini komane jongjong asong atum le pini lason kejapon kali, pini hala non amat ke PGR VGR kachesong ke non amat ke ahemphu avelang. Tame lason bong tame pini komane komane asong atum abang ke ilitum konane ning kebi lapuson dolo, athe non ke akehai Team Karbi Anglong kachari atum ke pini PGR VGR movement abang kosonsi nangkeberji ma, kosonsi pupo ho, nangkachesong amede abang nangpamep chokji ma pu halaso bidisi keklem ha pen tuni penta. Apotsi non la chesong bom bom penta konane komane lamthu lamdok pen kebai pen pirthe pen non abang ke chesong rapet angbong ta konane inut banghini atum abang ke keknam ason itum theklonglo. Komane atum ke pini ahut si Tuliram Ronghang kehai pen kangton kangthi abang ta longle phelang pajokje pu abang ta pini abang ke CEM kehai pensi arnam hokrong ason si theklonglo. Lasi isi apor lasi hala angkangpi alam matha-et pensi mo aphi jongsi itum komane mane aphan jongsi pini pen jongsi itum rat asai klembangphu atum anta atum jongsi irisi misi vet jongsi chiki bisi vet do thipthe pulo tangte kachesong ta bobdetji lapen keklem kedam ta kasiksak dokok pensi pini abang ke ilitum jasemet pet Karbi Nokbe Hamphang abang ke la abang ke patir pinangkoklo, isi achatai abang hok nangkoklo. Lason thotsi kevangji lang arni penta pini KNA ta dopo dak, kaprek kaprek dak KATSSA punon, pini dak KSA punon, dak kaprek kaprek asong pen chingrumpet pensi lapusi song do-an party song rom chipupe punang det oke. Halaso ateng si klem ponpo. Lasi Karbi Anglong alongle phelang keche kebi aso atum pen cheraikomji kachesongdunji aphan pusi Karbi Nokbe Ahamphang pu mahang pathek ponlo pusi alanglitum pen pachini pon. Laso ahamphang ke longle phelang pen chenglok rat kesung keboi along arjapdun thipji. Lapen laso ahamphang along ke ke-ongdung rat asai klembangphu bangphi atum pinak. Laso Karbi Nokbe Ahamphang atum kachesong kangsamriji atum kali. Laso Karbi Nokbe Ahamphang atum pen erset prungset kachesong asonsi chesong ponji pusi Karbi Nokbe Ahamphang Chief Convener Litson Rongphar pen pachini ponsi bangso asong amahang kepathek mesen pen pachun pon. Jadi, kachehang siksak selo, kachingki kachethan siksak selo si, rat asai klembangphu atum ladak ining kachechor thirklong thirklong atum chingri chingki chethansi, pini Karbi Nokbe Ahamphang mate, Karbi Nokbe Ahamphang mate KNA abang ke pini ilitum dak pen isi achatai ahongjai abang ke pini paman ponlo, lasi laso achatai ahongjai pensi, kachesong angdeng abang ilitum abang ke arjap ponpo, lapen laso along abang, jasemet pet ke-ot thipji abang ke, la abang ke longle aphuthak abangsi ot thippo. Laso pen anpar kopine, ya, hong pen kevang atum nangkedo bor-i tangho, Karbi aphan kopine nangkelangrem nangkeber tangho, kopine social responsibilities along abang dai nelitum abang ke, kopine vigilant force asonsi nelitum abang ke ladak abang ke kelang chari abang pado pon-ikpo. Hala jasemet pet abang ke, lapu. News report, KATV News.